Pen-y-bont yn y dŷ heddiw. Ac yn dal I aros am I buddigoliaeth gyntaf yn yr uwch gyngrair. Owain Wolo. Dod o hyd I Curtis Gemmet Hudson. Hudson ar ergyd! Ymryn heibio'r postyn. Symudiad da gan yr ymwelwyr. Hudson yn methu tara'r targed. Harrington tu fewn. Patton yn adennill y meddiant yn dda. Owen yn ryddhau. Gemmet Hudson yr rhif 10. Digon o le ganddo fo. Owen yn cynnig hun lawr y chwith. Hudson yn mynd am yr ergyd. Roedd Harrison yn ymestyn. A mae'r golwr yn gandryll fwy am ddiffyn. Neb yn cau. Gemmet Hudson I lawr. A bron iddo fo fanteisio. Pen-y-bont sydd wedi dechrau ore. Mae hynny'n sicr. A Nathan Wood sy'n cael ei ryddhau lawr y chwith tro yma. Wood yn tynnu'r bel yn ôl. Kane Owen sy'n disgwyl amdani. Oedd hi ar y postyn ac I gefn yr hwyd. A Pen-y-bont sy'n ar y blaen. A maen nhw'n llawn heiddi bod ar y blaen. Y droed chwith na gan Kane Owen yn I anelu hi'n berffaith. Routledge yn ildio'r meddiant, Sadler I ennill hi'n ôl, yn cadw'r bel yn dda. Curtis Gemmet Hudson cyfle I wrth ymosod, Woods ar gael ar y chwith. Aaron Edwards yn I fugeilio fo. Nathan Wood yn torri tu fewn, Wood ar ergyd nerthol a Harrison yn arbed. Tîm Rhys Griffiths yn dechrau'r ail hanner fel y gorffennon o'r hanner cyntaf. Chris Marriott. A Patton yn clirio I Pen-y-bont. Mae Matthew Harris yn mynd I lawr. Anaf gan y cefnwr de mae rhaid. Dyfarnwr Mark Pett yn penderfynu gadael i'r chwarae fynd yn I flaen. Sislevich at Brobl. Allan at Simon Spender. Spender croesiad. Mae'n I peryglus ac Aaron Edwards oedd y disgwyl amdani. Ac yn union i'r sgôr. Ond ydy criw Pen-y-bont ddim yn rhy hapus am hyn. Mi oedd Harris di mynd i'r llawr. Ond chwaraewch ymlaen meddai'r dyfarnwr ar Seintiau manteisio. A Rhys Griffiths wedi bod yn cegio gyda'r pedwerydd swyddog. Cerdyn coch iddo fo. Oedd o'n teimlo dylai'r dyfarnwr fod wedi stopio'r gêm. Brobl ar draws cae, mae Chris Marriott yno. A Jen Sislevich yno hefyd. A dyma'r asgellwr Sislevich wrth I fod yn rhedeg tuag at yr amddiffyn. Sislevich yn torri tu fewn. Yn I ffasio I gefn y rhwyd. Rhy hawdd o lawer i'r gŵr o Wlad Pwyl. A gyda chwarter awr o weddill, mae'r pencampwyr ar y blaen. A gol syml I Adrian Sislevich. Daniel Summerfield, cyfle I godi'r bel i'r cwrt. Mae'n groesiad sal, Redmond sydd â hi. A cyfle i'r Seintiau wrth ymosod. Aaron Edwards yn rhydd ar y chwith. Draper yno, a Brobl ar y dde. Brobl yn sgwar, Aaron Edwards i'w selio hi! A Wilson yn arbed ac yn cadw tîm Rhys Griffiths yn y gêm. Wel, mi ddyle Aaron Edwards fod wedi sgorio I ail o'r pnawn. Arbediad gwych gan y golwr. And not too concerned about the league at this time, more concerned about performances and how we conduct ourselves and play the game. And the rest takes care of itself. If you do all those things, if you start games well, you know, if you get your game head on, it's only 90 minutes, 95 minutes, then more often than not we'll get wins and the odd draw here and there. But certainly wasn't pleased with today's performance.